السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله تعالى محمد عليه الصلاة والسلام. Azul fell-awen ay aytma, azul fell-awen ay yessetma, ansuf yes-wen di tedwilt-agi, anda yeɛni ad ɛerḍeɣ ad d-awiɣ ɣef yiwen usentel, lmewḍuɛ, le thème, i yerzan laṣel n Yimaziɣen, menhu d Imaziɣen, laṣel-nsen, s ansa i d-usan, d acu d tutlayt-nsen, anda llan tura, anda i ttidiren, anda i ttɛicen Imaziɣen. Donc, l'objectif, iswi, lhadaf-inu, si la conférence-agi, asarag-agi i ken-xedmeɣ akka-yi via le YouTube, donc, et que je partage dans les réseaux sociaux, yeɛni lhadaf, yeɛni, n lmuḥaḍara-ina, ay aytma, bɣiɣ, yeɛni, ad tessnem, ad ẓren, ad tɛelmem menhu d kenwi. Donc, tayi, c'est une conférence, mbeɛd xedmeɣ daɣen deux autres conférences, ad xedmeɣ daɣen sin yisaragen nniḍen, anda, yeɛni, ad d-mmeslayeɣ ɣef ṭṭraḍat i xedmen Yimaziɣen akked Yirumaniyen, ad d-mmeslayeɣ ɣef Masinisa, ad d-mmeslayeɣ ɣef Jugurṭa, ad d-mmeslayeɣ ɣef Yuba amezwaru, yeɛni llan akka, yeɛni kra n les personnages, kra n yiwudam, ad d-mmeslayeɣ fell-asen, yeɛni ttwassnen, yeɛni s leqdic ameqqran, yeɛni deg umezruy. U ad d-mmeslayeɣ daɣen ɣef kra n les étymologies, ladɣa, par exemple, la Mauritanie, kra ismawen n yiɣerman, donc les villes, i tesɛa tura aẓar, yeɛni ismawen-nsen daɣen usan-d si tmaziɣt, yeɛni ad d-nemmeslay anda llan akka Imaziɣen. D acu kan ay aytma, neɣ d acu tura i ken-d-mmeslayeɣ, d tlata les conférences. Ass-agi ad d-mmeslayeɣ anagar ɣef, yeɛni, laṣel n Yimaziɣen. Mebla leɛḍil ay aytma, Imaziɣen d isem i nettmeslay-it-id ussan-agi kan ay aytma, maca amek i nettwassen, yeɛni, si zik di lɛehd n Yirumaniyen, ttɛeyyiḍen-aɣ lberber, le mot barbare, mbeɛd rran-t berbère, donc chacun comment le prononce, mais berbère, il n'existe pas. Nekkni ur nelli ni d lberber, ni d lbarbar. Tura isem Imaziɣen yeffeɣ ɛla kulli ḥal fell-aneɣ, maca nesɛa yiwen n yisem n dagla-nneɣ si zik, nnan-t-id lejdud-nneɣ, yettwaru deg waṭas n tektabin. Ad ken-t-id-fkeɣ au fil de la conférence, donc, segmi, yeɛni, ad tedduɣ akka di la conférence, ad ken-t-id-fkeɣ isem-agi. Anda i ttwassnen ass-agi Yimaziɣen? Ttwassnen, zeɛma atnan di Tefriqt n Ugafa. D acu kan ay aytma, mbeɛd ad ken-d-wriɣ aẓar-nneɣ yettuɣal-d almi d ayen d Maṣer, amalu n Maṣer, lɣerb n Maṣer, dinna i nella, di lɛehd n Cicnaq, anda yeɛni lfaraɛina, iferɛunen-nni n zik-nni, yeɛni, ṭṭfen aṭas n yiderma, iderma mxalafen, yal adrum d acu-t, d acu kan deg umalu yella yiwen udrum d ameqqran, yella yiwen udrum seg yiderma yettɛacen di Maṣer, d adrum n Yimaziɣen. Donc, yella deg-s Cicnaq, umbeɛd ad nẓer daɣen l'histoire daɣen n Cicnaq, ncallah daɣen s wass-is. Imala, donc, uqbel daɣen n Maṣer, anda yella uqbel, actay daɣen ad t-id-hedreɣ daɣen deg usarag au fil de la conférence. Bac, yeɛni, ur ssexlaḍeɣ ara, yeɛni, gar isallen, ad kmunsiɣ deg Tefriqt n Ugafa, ad kmunsiɣ deg tura, u ad ttuɣaleɣ cwiṭ cwiṭ ɣer deffir. D'accord? Donc, ad kmunsiɣ deg le présent tura, ad ttuɣaleɣ ɣer zik, le passé. Donc, di Tefriqt n Ugafa, llant aṭas n temnaḍin, di aṭas n tmura, timnaḍin n Yimaziɣen. Donc, deg Lezzayer llant kra n temnaḍin d Imaziɣen, di Lmerruk llant kra n temnaḍin daɣen d Imaziɣen, di Tunes daɣen kif kif, di la Mauritanie daɣen kif kif. Rnut daɣen ɣer waya ay aytma, agafa n Mali, llan deg-s daɣen cwiya Yimaziɣen. Agafa n Nijer, llan kra deg-s d Imaziɣen. U llan daɣen cwiya ɣer umalu n Maṣer, llan-d akka, yeɛni, cwiṭ akka n lɛibad, yeɛni mazal-iten daɣen d Imaziɣen, ladɣa daɣen, rnut daɣen di Lǧuẓur Lkanari, llan daɣen cwiṭ Imaziɣen. Donc, ma yella, yeɛni, tebɣim ad, on va délimiter, donc, les frontières, yeɛni, n Yimaziɣen, anda nezmer ad naf-iten ass-agi, kmunsit-d ay aytma di l'oasis, lwaḥa, akken i nettmeslay s tmaziɣt, anda, seg umda n Siwa yellan di Maṣer, l'oasis Siwa, donc en Égypte, seg, donc, tamda n Siwa di Maṣer, alamma d lmuḥiṭ Laṭlasi yellan di Lmerruk, ɣer umalu n Lmerruk, lɣerb n Lmerruk. Donc, kmunsin deg umalu daɣen n Maṣer, anda i tella tamda n l'oasis n Siwa, seg umalu ɣer umalu, amalu n Maṣer, almi din d umalu n Lmerruk, yeɛni lmuḥiṭ Laṭlasi directement, umbeɛd ilel agrakal, donc la mer Méditerranée, البحر الأبيض المتوسط, mi d acu ma tuḍrem-d ɣer unẓul, dayi llan-d aṭas. Donc, fkan-awen-d izili, agafa cwiya n Mali deg-s, llan di ṣṣeḥra, yeɛni, n Lezzayer, llan daɣen cwiya di la Libye, llan d akka, ɛla kulli ḥal. Ma yella d lɛibad, yeɛni, acḥal, yeɛni, la population i sɛan Imaziɣen ass-agi. Donc, les statistiques heddren-d belli leḥqen Imaziɣen alamma d 32 melyun n Yimaziɣen yettidiren, u ttmeslayen plusieurs dialectes, yal yiwen, yeɛni, avec des spécificités de langagières, lmeɛna-ines temgarad kra di lmenṭeq, di wawalen, seg temnaḍt ɣer tayeḍ, timnaḍin n Leqbayel, ad ttmeslayeɣ ɣef temnaḍin nniḍen, iderman nniḍen, ki ttmeslayeɣ ɣef yiderman n Yimaziɣen. Donc, nniɣ-awen-d laṣel-nsen. Laṣel-nsen, donc, nniɣ-awen-d mačči kan d amalu n Maṣer, uqbel ad ilin deg, lḥemdulillah. Donc, uqbel ad ilin, yeɛni, deg Tefriqt n Ugafa, llan di Maṣer, ladɣa tessnem Cicnaq ay aytma, teslim seg-s, ṭṭrad-nni yexdem, yeɛni, d uferɛun-nni n zzman-ines. D adrum seg yiderma yettɛacen di Maṣer, aṭas n yiderma mxalafen, yal yiwen d acu-t, ula d les juifs daɣen, llan di lḥekm, yeɛni, n umseqqar akkenni n iferɛuniyen daɣen, alammi din, yeɛni, akken di rriwayat iserwel-iten, yeɛni, deg ssinna Sidna Musa ɛalayhi ssalam, ma yella d Imaziɣen, yeɛni, ffɣen deg ssinna s ṭṭrad, ffɣen-d uqbel, yeɛni, s yiman-nsen, uqbel, yeɛni, Sidna Musa ɛalayhi ssalam. Donc, ay aytma, donc, ad kent-fkeɣ, yeɛni, kra n temnaḍin n Yimaziɣen, di Leblida, llan, yeɛni, Lberber n Laṭlas, i yellan Leblida, attan, yeɛni, di Lezzayer. Tella daɣen llan Icawiyen, i yellan di Lezzayer, ad ten-tafem, yeɛni, ɣer usammar. Llan daɣen les Berbères, donc, Cnini u Dwirat, i yellan di Tunes. Yella daɣen Ǧabal Cenwa, i yellan ɣer umalu n Lezzayer, ttɛeyyiṭen-asen daɣen Cnawa. Llan daɣen Ccluḥ, ladɣa ttilin di Lmerruk, anda yella Laṭlas ameqqran di Wad Sus. Llan daɣen Berber Ǧerba, s yismawen-ayi i ttwassnen. D acu kan Berber-ayi ilaq ad t-nekkes ay aytma, yeɛni, seg tura, c'est pour ça lɛali yiwen ad yettmeslay, yeɛni, au nom de l'étymologie, aẓar n wawalen s as-id-usan. Donc, tesɛim Berber n Ǧerba yellan di Tunes, u tutlayin daɣen, tutlayt, yeɛni, d agla-nsen kan, ttɛeyyiṭen-as daɣen tutlayt n Ǧerba, yeɛni, c'est un dialecte propre à eux, d agla-nsen yakan. Tesɛim daɣen Leqbayel, la Kabylie, bla ma nniɣ-d la petite, la grande Kabylie, iwacu asmi ad uɣaleɣ, yeɛni, lḥaḍara numidiya, anda iɛac Masinisa, anda yexdem ṭṭraḍat, netta, Ǧigurṭa, yeɛni, Yuba amezwaru, akit, ad neẓret, yeɛni, Iṛumaniyen, yeɛni, amek, yeɛni, ttdivizin Leqbayel Imaziɣen-ayi, umbeɛd truḥ ɣer ass-a, mazal, yeɛni, neqqim nettdivizi deg leɛmer-nneɣ, iḥeddan ufella, iḥeddan wadda, la grande Kabylie, la petite Kabylie, deg asif ar wasif, même asif-ayi, yeɛni, yella deg umezruy-nneɣ, qesmen-aɣ s wasif. Yeɛni, kra-nneɣ, yeɛni, tayi, yeɛni, di l'esprit, yeɛni, tezdeɣ allaɣ-nneɣ, tezdeɣ tanefsit-nneɣ. Diviser pour régner, yeɛni, d ayen i yeǧǧan, yeɛni, lḥaḍara numidiya n Yimaziɣen, yeɛni, teɣli, truḥ deg-sent. Yakan, ad d-ǧǧeɣ, yeɛni, awal-nni ad d-hedreɣ di la vidéo-nni, tura, yeɛni, je vais me contenter, yeɛni, de la présente conférence, ad d-meslayeɣ, yeɛni, f uẓar kan n Yimaziɣen. Tesɛim daɣen Lberber daɣen n Tmata, yellan di Tunes, yeɛni, ad ten-tafem deg unẓul, yeɛni, si sadda, yeɛni, n Tunes, yeɛni, ukessar, lǧanub, le sud. Tesɛim daɣen Nfusa, ad ten-tafem ɣer umalu n tmurt n la Libye. Tesɛim Irifiyen i yellan, yeɛni, deg ugafa, yeɛni, n tmurt n Lmerruk. Llan daɣen cwiṭ akka, yeɛni, di Lezzayer. Llan daɣen Isenhaǧiyen. D acu kan, Isenhaǧiyen, ay aytma, llan deg tlata n tmura, llan cwiya di Lezzayer, llan cwiya di la Mauritanie, llan daɣen cwiya daɣen di Sénégal. Tura ma deg la Mauritanie, ad ten-tafem, yeɛni, deg unẓul, di lǧanub, yeɛni swadda. Ma waḥid daɣen ad ten-tafem ṭṭfen daɣen ǧibal Aṭlas Lmutawassiṭ, yeɛni idurar-nni n safel. Ma yella di Lmerruk, ad ten-tafem, yeɛni, deg usammar. Ma yella di Sénégal, ad ten-tafem, yeɛni, deg ugafa. Tesɛim daɣen l'oasis n Siwa. Yaxi nniɣ-awen-d, di Maṣer, mazal teqqim-d akka tamnaḍt-is, akka cwiṭ Imaziɣen. Ad ten-tafem, yeɛni, d yiwen n lwad akka, yis l'oasis, lwaḥa, yellan di Maṣer. Tesɛim daɣen Ccluḥ n Tlemsan, yellan, yeɛni, deg Bni Snus, yellan, yeɛni, deg umalu n Lezzayer, lɣerb n Lezzayer. Ma d Twerga, ay aytma, d tamnaḍt d tameqqrant, yeɛni teṭṭef-d, d tamnaḍt akka d tameqqrant akka cwiṭ, teṭṭef-d kra n tmura, teṭṭef-d Lezzayer, teṭṭef-d la Libye, teṭṭef-d Niger, teṭṭef-d Mali, rnut daɣen ad ten-tafem daɣen di Burkina Faso. Ma yella daɣen tiqbilin n Ziyyan, ad tent-tafem, yeɛni, di Lmerruk, di tlemmast, anda i llan, yeɛni, ǧibal Aṭlas ilemmasen di Lmerruk. Taqbilt n Zennata, ad tent-tafem, yeɛni, di Lmerruk, waḥi di Lezzayer. Tura ma di Lezzayer, ad tent-tafem ɣer umalu n ugafa, alemmas, amalu, lɣerb alemmas, lɣerb alemmas. Ma yella di Lmerruk, tamurt n Lmerruk, ad ten-tafem deg ugafa n usammar, donc ccerq, ccamal, yeɛni tmurt n Lmerruk. Donc miqraḍen gar widak-ayi d wid n Lezzayer. Zzwara, ad ten-tafem di la Libye, ladɣa di ugafa amalu. Donc tesɛim lɣerb d ccamal n tmurt n la Libye, ad tafem Zzwara-ayi, ay aytma. U ɛelmet daɣen, ay aytma, belli Imaziɣen, yeɛni, hujren, ǧǧan tamurt-nsen, yal yiwen f acu. Llan cwiṭ akka-yi, ɛla kulli ḥal, d igumiyen, d iḥerkiyen. Llan wid, yeɛni, ɛla ǧal weɣrum, ɛla ǧal uxeddim, ur ufin ara, yeɛni, s wacu ad ɛicen dderya-nsen. Tasma d-nni igumiyen, il faut l'admettre, Allah ɣaleb, llan anda i truḥem, yal tamurt ttilin deg-s igumiyen, u imnafeqen-ayi, ɛla kulli ḥal, d lɛali, d lɛali ad ffɣen akka, yeɛni, si tmurt. Ma d wiyaḍ, ttuɣalen-d, ɛla kulli ḥal, ɣef dderya-nsen, ceyɛen-d adrim, yeɛni, wakken, ɛla xaṭer llan, yeɛni, ur sɛin ara d acu ara ččen. Donc xemmemen ɣef dderya-nsen, talmu, yeɛni, tamasiḥit, takanisi, d lkanisa, di lawan n Fransa, yeɛni, texdem-asen bezzaf les impôts, tenɣa dderya-nsen, yeɛni, elle a asphyxié daɣen les femmes-nsen, même si enceintes, ttaɣen imɣaren, yeɛni, elle a fait beaucoup de torture, yeɛni, anda ssawḍen, yeɛni, beaucoup de témoignages, yeɛni, cehden-d akka imɣaren, yeɛni, di tmurt n Leqbayel, par exemple, tant que je suis kabyle, donc voilà, je vais me focaliser sur la Kabylie, la ɣalba. Donc les études, yeɛni, faites sur la Kabylie, j'en témoigne, mais llant daɣen d'autres monographies, mmugent, yeɛni, di Ccluḥ, di Icawiyen akkit, yeɛni, ttwalin-d les crimes atroces, yeɛni, texdem Fransa, anda, yeɛni, ad terẓ tala, i wakken kan ad texdem taɛdawit gar, yeɛni, snat n teqbilin, u ad tuɣal, yeɛni, ṭṭrad ad icɛel, yeɛni, d ameqqran gar leɛruc, gar teqbilin, gar ṣṣef, ṣṣef-ayi daɣen, yeɛni, qesmen la Kabylie almi d yettamen ṣṣef. Yeɛni, ruḥent, yeɛni, almi d les derniers emboîtements, yeɛni, wakken kan ad ceɛlen, yeɛni, les guerres, donc ṭṭraḍat gar Leqbayel, i wakken ad ten-ferqen, régner, diviser pour régner, ferriq tasud, yeɛni, d cciɛar-nsen, i wacu imasiḥiyen ḥerfen, yeɛni, awal n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, alamma, yeɛni, rnan tawatanit, yeɛni, di ddiyana-nsen, u aṭas, yeɛni, i refḍen, yeɛni, tamasiḥit, am umaziɣ Arius, xedmeɣ-d, yeɛni, une conférence ad t-id-tafem, yeɛni, di YouTube, kecmem kan ar compte-inu YouTube, wala ketbem Arius, L'Amazighi Arius, yeɛni ad ken-teffeɣ-d la vidéo-inu ncallah, ad tɛelmem menhu d Arius, d acu yexdem Arius, fkiɣ-d avec des preuves, yeɛni s tektabin n Yirumyen, les Juifs-agi, yeɛni amek, yeɛni il a défendu tamasiḥit n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, maca Allah ɣaleb, yeɛni s lmendad-ines, yeɛni ulac aṭas n lɛibad, yeɛni tenɣa-ten akk, yeɛni imasiḥiyen nɣan-iten. Netta ɛla kulli ḥal yella d amasiḥi, yettabaɛ Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, di uqbel, yeɛni ad d-yas Rrasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, Muḥemmed, xatim lanbiya u rrusul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Tettwaḥref ddiyana lmasiḥiya, almi d iceyyeɛ-d Rebbi xatim lanbiya u rrusul. Imala ay aytma, donc, Imaziɣen ass-agi, yeɛni, tabaɛen yiwet n, llan d imasiḥiyen, tabaɛen ddiyana n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, ɛibadat l-ilah lwaḥid l-aḥad. Ddut-d seg umezruy, Iṛumaniyen ferḍen fell-asen ad uɣalen d iwataniyen. Donc, tella-d lwataniya, tella tamasiḥit tajdidt, tamasiḥit yettwaḥerfen, tuɣal masiḥiya wataniya. Même lmasiḥiyen tura, même Newton, akken i d-hedreɣ deg les vidéos-inu, llan acḥal les Européens, les Américains, les grands chercheurs scientifiques, si zik, si lɛuṣur lwusṭa di l'Europe, zmanat n Newton, lɛulama-nni n lkimya akid, waḥid lfizya, waḥid lfalak akid, yeɛni hujmen tamasiḥit yettwaḥerfen, nnan-as tayi munaqida lilɛaql, zi-s axṭa, yeɛni d imeqqranen. Imasiḥiyen, ɛla kulli ḥal, qqimen-d d larisiyin, u Imaziɣen di laṣel-nsen, ad tettafem daɣen am akken kra Leqbayel llan kra ccɛer-nsen, ini n ccɛer-nsen, la couleur, ini n ccɛer-nsen d awraɣ, les yeux-nsen bleus. Mačči ɛla xaṭer laṣel-nsen d Iṛumiyen, ala, ɛla xaṭer imi usan-d daɣen larisiyun, wid yeɛni iḍafaren ddiyana n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam taḥeqqanit, usan-d ttaḥden d Imaziɣen, xedmeɣ-it-id yakan d la vidéo, xedmen ṭṭrad mgal Iṛumaniyen iḥerfen ddiyana lmasiḥiya, ula d, yeɛni d lbaba daɣen yedda di lleɛb-nsen, ɛla ǧal idrimen, la surprise, ad s-d-fken, yeɛni, être gratifié, akit. Donc, ɣlin-d mgal-ines, i wakken kan, donc, mgal Iṛuman n Ṛuma, xedmen aṭas n ṭṭraḍat, yeɛni f ddin n lḥeqq. Mbeɛd, imi dayen tenɣa-ten ikkel Ṛuma, tettwaḥref ikkel ddiyana lmasiḥiya, qqen ɛebden ɣir Ṛebbi, d acu sɛan taktabt, yeɛni, wacu ttwaserɣent akkit. Ur sɛant alammi din iceyyeɛ-d Ṛebbi Muḥemmed ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wid ad arisi, ad imlaqan waḥid Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ula d iselsi-s, ad iruḥ directement, ad iruḥ directement Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ad ikcem ddin n Lislam lwaḥid l-aḥad. Iwacu ufan, yeɛni, ttaɛlim n Sayyidina Ɛisa ɛalayhi ssalam, cabint u am akken Ṛṛasul ɛalayhi ssalam ittkemmil-asent-id. Iwacu ihḍer Sayyidina Ɛisa ɛalayhi ssalam, inna-yas, yeɛni, atan ad d-yas nnbi mbeɛd-inu, ad ikemmel, yeɛni, ad yawi ddin akemmali. D netta, yeɛni, ad ixetmen, yeɛni, lanbiya u rrusul, netta d aneggaru. Mbeɛd, llan, par exemple, wafdu Najran, llan daɣen liḥimyarit n Lyaman, llan aṭas, yeɛni, larisiyin, yeɛni, wi akken iḍafaren amaziɣ n Libya, Arius, wayen sliɣ-d yakan fell-as. Ruḥen, yeɛni, tebɛen ddin lwaḥid l-aḥad. U tura, amek i nẓer Imaziɣen? Imaziɣen akkit, yeɛni, kecmen di ddiyana n ahl ssunna wal ǧamaɛa. Donc, ana d imselmen deg lmadhab ahl ssunna wal ǧamaɛa, ɣir cwiṭ di Bni Mẓab, tabaɛen l-Ibaḍiya, ttwassnen ɛla kulli ḥal. D acu, segmi tekcem-d Fransa, Fransa tessexrab. Tessekcem-d même cciɛa, tessexrab, tessekcem-d même lilḥad, tessekcem-d même tamasiḥit. D acu, ad naf-iten, yeɛni, d kra kan akka kan n tqerruyin, yeɛni, yettabaɛen, yeɛni, même nutni, asmi ara d-ttmeslayen akka kan d-heddren nekkni d Imaziɣen, ad ten-tafem s lecurt, ad ten-tafem s lfizu, yeɛni, ad ten-tafem mačči d lɛibad i sɛan rriḥa n Yimaziɣen. Heddren kan tamaziɣt seg yiles-nsen, ad ten-tafem ttɛelliqen ddheb, ad ten-tafem, yeɛni, ddan, yeɛni, waḥi d Fransa, tabaɛen l'idéologie française, yeɛni, ur sɛan ara vraiment akka l'identité kabyle, yeɛni, taḥeqqanit, anda Leqbayel nnan-d ddin, ddin, kullec atan din. Tura ay aytma, mebla leɛḍil daɣen ad kecmeɣ daɣen ar waẓar n wawal amaziɣ. Sens i d-yusa awal-a amaziɣ? Lukan, yeɛni, ṣḥab les linguistes, yeɛni lɛulama, iwacu, yal, yeɛni, tamusni ilaq ad s-nefk azal. Ma yella yiwen c'est un linguiste, il faut ad netbeɛ, yeɛni, la linguistique, ayen i d-heddren imusnawen, yeɛni, tutlayt, donc la linguistique, les linguistes, heddren tezɣi, lḥemra, ḥaǧa tettmil tezweɣ. Izweɣ d liḥmirar. Mbeɛd bdun daɣen ttṣerrifen ɣer, xedmen la conjugaison n umyag, ɣer tura, ɣer yizri, tura ma ɣer yizri, ufan-d izeggeɣ, izweɣ, mzewweɣ, iḥmer. Ma as-tefkeḍ, par exemple, annaḍ, lfiɛl lamr, le conditionnel, zweɣ. Azewwaɣ, azeggaɣ. Donc, imi dersen tura, donc, les études-ayi tura linguistiques, awal-ayi amaziɣ, ufan-d belli amaziɣ yusa-d seg durriyat Ḥimyar. Donc, Ḥimyar, ɛla xaṭer usan-d seg temnaḍt n Saba yellan di Lyaman. D acu kan, kkset awal ama, iwacu ziɣ-nni kan ara ad teddem-t, ddem-d mziɣ, mzewweɣ, aziɣ, mais ama, yeɛni, yettwali-d belli d awal n tuget. Tuget, yettwali-d lḥaǧa, yeɛni, c'est pluriel. Donc, d acu-t ssabab tura, kni min durriyat Ḥimyar, Imaziɣen min durriyat Ḥimyar, i d-yellan di Saba. Saba tella di Lyaman, u Lyaman tettwassen di tallit, yeɛni acḥal i d-imeslayen fell-as belli tesɛa aṭas, yeɛni, n llahajat, les dialectes. U llan daɣen d lmamlaka n Yeɛraben, d tayamanit, d taqdimt, tura Saba ayna, maca tesɛa iderma nniḍen, d iderma yellan d ikenɛaniyen, donc d atmaten-nsen à l'origine. Donc, lukan ad tuɣalem ɣer les origines n Imaziɣen, ad ten-tafem d ikenɛaniyen, ay aytma. U anect-ayi, ça m'étonnerait pas, ay aytma, iwacu yenna-t-id Ibn Xaldun. D acu i d-yenna Ibn Xaldun? Yenna-d Ibn Xaldun di tektabt-ines, bon, belli Imaziɣen d ikenɛaniyen ttwaberbren, ttbarbaru. Donc, uɣalen d les Berbères. Uɣalen d les Berbères, iwacu d lɛibad i steɛmren les Ṛuman, steɛmren-iten i wakken, yeɛni, ad ṭemsen lhawiya-nsen. Iwacu Ṛuman, deg asmi steɛmren, di tallit n Masinisa, Yuba Lawel, Jugurṭa, akkit, yeɛni, wten, yeɛni, ad mḥun, yeɛni, lmamlaka n Numidiya, yeɛni, di laṣel-is ikkel, yeɛni, divisée, tḥekmen fell-as, d nutni i ttefriqen leḥkem, d ayen ad d-bina, yeɛni, deg la deuxième conférence, ay aytma. Donc, nniɣ-awen-d belli, yeɛni, xedmen aṭas, yeɛni, ferḍen lluɣa-nsen, yeɛni, xedmen aṭas, yeɛni, les crimes atroces, yeɛni, deg lḥeqq, yeɛni, Inumidiyen. Donc, lḥaḍara n Numidiya, d cceɛb-ines, d Imaziɣen ladɣa yellan deg-s. D acu i d-ihedder daɣen Ibn Xaldun, yenna-ak-d belli Imaziɣen hum min aḥfad Maziɣ bnu Kanɛan, yeɛni seg tarwa n Maziɣ bnu Kanɛan. Yeɛni seg tarwa n Maziɣ, u Maziɣ-ayi d mmi-s n Kanɛan, ce qui veut dire Imaziɣen d ikenɛaniyen, u Kanɛan iǧǧa-d mmi-s, isem-is Maziɣ. Donc, akken i d tarwa n Maziɣ bnu Kanɛan. C'est pour ça Maziɣ, Maziɣ, lmeɛna-ines, lḥaǧa yettuɣalen ɣer tezgaɣt s wadudem-nsen di tallit-nni, gac yettɛacen akka di Ḥimyar, balak tetten irden bezzaf, Allahu aɛlem, balak ttmin ar imi azeggaɣ, Allahu aɛlem, ɛla kulli ḥal, il faudra plusieurs d'études, yeɛni, qui doit être focalisé là-dessus. Donc, ad kkseɣ yiwet, yeɛni, n tefyirt di tektabt-agi, yeɛni, n Ibn Xaldun, anda i d-yenna: والحق الذي لا ينبغي التعويل على غيره في شأنهم إنهم من ولد كنعان بن حام بن نوح، كما تقدم في أنساب الخليقة، وأن اسم أبيهم مازيغ، وإخوتهم أركيش، وفلسطين إخوانهم. Yeɛni Falesṭiniyen d atmaten-nsen. وفلسطين إخوانهم بنو كسلوحيم بنو مصرايم بنو حام. Yeɛni, ihedder-d Ibn Xaldun di tektabt-ines, yeɛni d amezwar, yeɛni idersen, yeɛni Imaziɣen-ayi i d-imeslayen fell-asen. Ihedder-d belli d ikenɛaniyen, u lukan ad teddut, yeɛni, deg uẓar-nsen, ad ten-tafem nutni waḥid Ifalesṭiniyen d atmaten. Ça m'étonnerait pas, yeɛni, ad qqreɣ awal-nni ay aytma, iwacu deg umezruy Imaziɣen ruḥen avec une grande quantité, yeɛni, lǧic d ameqqran seg Yimaziɣen iruḥ ad iɛawen, yeɛni, Ifalesṭiniyen. Bon, ɛla kulli ḥal, ddan deg ubrid n lḥeqq, ddin n Lislam lḥanif, ddan, yeɛni, deg ubrid n Ṛebbi, i wakken ad jahden, yeɛni, ad ḥaman atmaten-nsen di Falesṭin, contre les guerres croisades, imi Iṛumiyen, yeɛni, ẓedmen-d, seg l'Europe, les Européens zedmen-d ad steɛmren s les guerres croisades, nutni ɛelmen c'est quoi tamasiḥit tawatanit, tamasiḥit yettwaḥerfen tura, la Trinité, Rebbi d tlata, iban zedmen ɣur-nsen, ad sen-fken taṭriḥt n lɛali, u ad défendin, donc ad ḥamin atmaten-nsen, yeɛni seg lbaṭel. Iban jehden ad tɛelmen belli Imaziɣen, xeẓret acḥal tteddun seg, aṭas n tmura i traversin i wakken kan ad leḥqen ar watmaten-nsen, yeɛni Ifalesṭiniyen, s tin n lḥeqq, waḥi s tin n yidammen, ddem yejbed, donc idammen jebden. Yenna-d daɣen yiwen Uzzayri, ilul di Lezzayer, mais mačči d Amaziɣ. Lɛibad akkit nwan-as d Amaziɣ, Augustin. Augustin ur yelli ara d Amaziɣ ay aytma. Yemma-s isem-is Monica. Monica, ça m'étonnerait pas ay aytma. Iwacu? Ruma zik-nni testeɛmer lɛibad, teqṭeɛ-asen ad meslayen tutlayt من غير tutlayt-ines. Yerna akkenni daɣen, yeɛni txeddem la hiérarchie. La hiérarchie, lmeɛna-ines, nutni am akken d dderya n Rebbi, qerben ilah nnur, mbeɛd lɛibad nitni mmugen kan, yeɛni pour assouvir, yeɛni les besoins n sslaṭen-nsen, waḥi wid, yeɛni yesɛan lemqam axir-nsen, iwacu nutni truḥ akka d lemqamat. Ḥetta lukan ma ur tekcint ara di ddula-nsen, di lḥaḍara ṛṛumaniya, atan vraiment ad k-nɣen, ad k-nɣen, mais ma yella terḍiḍ i leḥkem-nsen, ad k-rren, yeɛni am uklakit kan akka-yi, les chaussons, donc ad k-ɛefsen, u ad teqqleḍ am akken kan ccɣel uxeddim-nsen. Donc, isem-is Monica, tella tamasiḥit, teḍfar tamasiḥit n ddiyana n Lilah lwaḥid l-aḥad, tin n Sidna Ɛisa ɛalayhi sslam taḥeqqanit. D acu, ddin-agi taktabt ur tesɛi ara, ɛla kulli ḥal ur sɛan ara, d acu, di liman-ines nettat, amek tettamen, tettamen belli Rebbi d yiwen. Baba-s n Augustin, iwacu, yemma-s isem-is Monica, baba-s d Arumani, yejwej Monica, yeǧǧan-d Augustin. Augustin imala baba-s d Arumani, yemma-s kan i d tamaziɣt. Donc ur ilaq ara ad d-nini netta directement akka i d Amaziɣ. Iwacu, ce n'est pas une fierté, iwacu Augustin yexdem vraiment des crimes dayi, yeɛni d lxayen i tmurt, yeɛni n Tefriqt n Ugafa, d lxayen i Yimaziɣen. Donc, ay aytma, il faut faire attention, yeɛni, imi ad nettmeslay, yeɛni, ɣef umezruy. Netta yella di lkana'is ixedmen ttaɛdib, iwacu lkana'is, leṣṣuṣul-nsen, ar ass-a, ils le témoignent. Tttémoignen dik les chercheurs scientifiques, les archéologues, les paléontologues, ad d-nnan-d belli ddaw n lkanisa deg les sous-sols llant vraiment marakiz ttaɛdib, ɣuraf ttaɛdib, u tzert les machines i d-ṣenɛen, yeɛni, bac ad ɛedben lɛibad, ad kefren kan s ddin-nsen, ddin aḥeqqani i ḍfaren, ad kecmen kan ddin awatani amasiḥi. Déjà, les églises tura, lkana'is n tura di l'Europe, ččurent akkit, yeɛni, d laṣel. U mbeɛd ad ken-d-consacrer, ncallah, dans yiwet la vidéo, anda ken-d-meslayeɣ, yeɛni, axṭa ddiyana lmasiḥiya. Segmi, yeɛni, irfeɛ Rebbi Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam, ḥerfen ddin n Lmasiḥ, almi d tama akkin, adilla ɛeqlaniya, adilla ɛilmiya, adilla, yeɛni, ṭibbiya, kullec, yeɛni, lfalakiya, stin n ḍḍaw, ccams, ad ken-d-hedreɣ, yeɛni, fkan ladilla amek lɛebd, yeɛni, ad yettwaqneɛ, yeɛni, un point, yeɛni, inéluctable, yeɛni, ɣir win ur yebɣan kan ad yeddu di ṭṭlam, ad ken-d-fkeɣ des preuves, ay waḥed, yeɛni, sana ula izmer ad imeyyez belli, yeɛni, ddin-ayi d ddin n leɣlaṭ. D acu, llan lɛibad kerhen lḥeqq, hḍan akken kan ad neṭṭef, nettsetḥi ad d-nini agla-nneɣ diri-t, ifont d agla-nneɣ diri, am yiwen yettsupporti gar Lmud d JSMB, wala ur ẓriɣ ara, gar Lbarṣa, wala l'équipe nniḍen. Ccɣel, même si texṣer l'équipe-is ad yebqa, mi ak-d-ini kan, kan i ttḥibbiɣ. Il faut admettre, asmi ad teẓreḍ belli, yeɛni, ddin-ayi s leɣlaṭ ttwaɣelṭen, donc, voilà, ur teddum ara di leɣlaṭ. Lmuhim. D acu i d-ihedder Augustin? Yenna-yawen-d di tektabt-ines, yakan netta d acu i d-ihedder, yenna-yawen-d lukan ad testeqsim ifellaḥen n Tefriqt n Ugafa, ad sen-tinim d acu d laṣel-nwen, ad ken-d-ǧawben, ad ken-d-inin, nekkni d ikenɛaniyen. Yeɛni ad txedmem la traduction i tektabin-ines, yeɛni d ayen ara tafem. U daɣen les linguistes, daɣen ad uɣaleɣ am la linguistique, d acu i d-hedren, yeɛni, les linguistes, nnan-awen-d niḍam n lḥarakat di tutlayt, amek, yeɛni, lahajat, amek i ttmeslayen Imaziɣen, truḥ am nniḍam afalasṭini, yeɛni, nniḍam amek ttutlayen daɣen Ifalasṭiniyen, waḥid nniḍam ṭṭabrani. U rnan daɣen dersen daɣen tifinaɣ ttwerkiya, nnan-awen-d belli la source, lmeṣder, yeɛni, i tt-iqerrben, yeɛni, deg les origines, s ansa i tekka-d, nnan-ak-d d lluɣa n ikenɛaniyen i yellan, yeɛni, deg lfiniqiya u lqerṭajiya, d win i d laṣel n Yimaziɣen d tutlayt-nsen. Donc, takenɛanit. Donc, yisma llan bezzaf, yeɛni, les études archéologiques, les études, yeɛni, paléanthropologiques, anthropologiques et linguistiques, ttbeyyin-d belli laṣel n Yimaziɣen d Ikenɛaniyen. U zernan daɣen nnan-d belli même si di Tefriqt n Ugafa, yeɛni, ɛacen 9000 n ssna, 9000 n ssna i ɛacen, nnan-awen-d mi daɣen rumarkiyut n lḥaǧa, yeɛni, sɛan-tt. Nnan-awen-d tteddun-d si lmecreq almi d lɣerb, seg ccerq. Donc, kmunsin deg Lyaman, ddan-d almi d Maṣer, deg Maṣer d Lḥabaca, rnan daɣen tteddun, tteddun, la Libye, mbeɛd Tunes. Deg la Libye, par exemple, Arius ilul di aɣrem Ceḥḥat, si zik isem-is Qurina. Mbeɛd ddan-d ɣer Lezzayer, mbeɛd wesɛen di la Mauritanie d Lmerruk, yeɛni seḥbes-iten-d lmuḥiṭ Laṭlasi. Donc, yisma, nessaram, yeɛni, teɛjeb-awen la vidéo-ayina. D acu kan, bɣiɣ ad ken-d-iniɣ belli llan daɣen d'autres paléanthropologues et archéologues, ufan belli llan Imaziɣen daɣen di ǧuzur Siqiliya di l'Italie, nutni daɣen, yeɛni, participin daɣen, yeɛni, s waṭas di Landalus, u ɛelmet daɣen belli ffɣen deg Lyaman ɛla ǧal n lǧafaf beaucoup plus, d ayen i d-hedren. Donc, yeɛni, le climat n dinna, llant-d, yeɛni, par exemple, Sidna Yusef ɛalayhi ssalam, yaxi teẓrim lmuckila-nni i d-iṭran, yeɛni, di zzman-nni, anda, yeɛni, lɛibad i yeṭṭef-iten lǧafaf. Donc, ḍḍuruf-ayina, mi ṭṭef daɣen Imaziɣen daɣen di Lyaman, tura Allahu aɛlam, est-ce que c'est la même période wala xaṭi. Waḥid daɣen taɣayyur lmunax akit, alami d ayen ddan-d ɣer Maṣer. Deg Maṣer, iwci-d ɣujren Tefriqt n Ugafa, mɛa nettaf-iten-d, yeɛni, di temnaḍin, yeɛni, yal yiwen anda tamnaḍt akken i ken-d-nniɣ si tazwara. Donc, nniɣ-awen-d, deg Maṣer, ɛla ǧal n ṭṭrad-nni yexdem, yeɛni, Cicnaq, yeɛni, waḥid, d umi s-qqar akkenni, waḥid d uferɛun-nni n tallit-nni. D acu kan, ay aytma, bɣiɣ ad ken-wellheɣ ɣer yiwet n la vidéo d axeddim, yeɛni, d leqdic iɛǧeb-iyi s waṭas, ay aytma. Xeẓret leqdic yexdem ɣef Cicnaq, Duktur Buɛlam Ǧuhri. Ad tt-id-tafem, yeɛni, di YouTube, ketbem kan Duktur Buɛlam Ǧuhri Cicnaq, wala Cicnaq li Duktur Buɛlam Ǧuhri, ad ken-teffeɣ-d. Yeɛni, imeslay-d belli, yenna-yawen-d Cicnaq, yeɛni, d amezwar iweḥden ɛibadat laṣnam ila ɛibadat lwaḥid laḥad, bac ad tɛelmem belli Cicnaq, yeɛni, d netta, yefka-d bezzaf les preuves, yeɛni, si tektabin, aṭas n tektabin, yeɛni, yeɣra i wakken, yeɛni, ad ixdem, yeɛni, leqdic-ayi. Yenna-yawen-d, yeɛni, donc, di Maṣer, yeɛni, zik-nni, imi, yeɛni, iṭṭef Cicnaq-agi leḥkem, yenna-yawen-d ɛebden bezzaf laṣnam. Yenna-yawen-d acu yexdem netta, yenna-yawen-d, yeɛni, yessaweḍ, yeɛni, s tin lemḥibba i Rebbi lɛalamin, yessaweḍ iwefeq-it Rebbi lɛalamin ɣer ubrid-ayi, anda, yeɛni, iweḥḥed ɛibadat laṣnam, kul yiwen d acu iɛebbed, wa iɛebbed amcic d ablaṭ, wa iɛebbed imcac, wa iɛebbed akka, kul yiwen d acu iɛebbed, yiwen iɛebbed iṭij. Zik-nni di Maṣer, yeɛni, si zik, yeɛni, ddiyanat ɛebbden aṭas. Llan kra ɛebbden rebɛa laṣnam f ubrid, kul yiwen acḥal iɛebbed laṣnam, u mxalafen, mgaraden. Netta, yeɛni, ipus-iten ɛibadat lwaḥid laḥad, u yenna-d daɣen belli yejwej daɣen yelli-s n Suleyman ɛalayhi ssalam, yeɛni, yefka-d daɣen les preuves, yeɛni, si tektabin n Lyahud, tiktabin, yeɛni, n ddin n Lislam, u tiktabin nniḍen, yeɛni, yenna-yawen-d daɣen, yeɛni, ça m'étonnerait pas, yeɛni, Sidna Suleyman ɛalayhi ssalam, yenna-yawen-d ad yeqbel. Ayɣer? Yenna-yawen-d lukan iẓra Sidna Suleyman ɛalayhi ssalam argaz-ayi mačči d lmumen, mačči d lmuweḥḥid lillah ɛazza wa jal, Sidna Suleyman yettamen s Rebbi lɛalamin, Rebbi d yiwen, ur s-ittafk ara yelli-s, ur s-ittafk ara yelli-s. Yenna-yawen-d ihi, ifka-yas yelli-s, yeɛni, almend, yeɛni, mi t-yufa, yeɛni, yedda deg ubrid n Rebbi lɛalamin, yal yiwen amek i d-iddikuvri, yeɛni, abrid n tafat, abrid n Rebbi lɛalamin. Netta, yeɛni, yumen belli Rebbi d yiwen, yuɣal, yeɛni, yettabaɛ, yeḍfar, yeɛni, ddiyana librahimiya, U yumen daɣen s Sidna Suleyman ɛalayhi ssalam, yejweǧ yelli-s, u ma taḥkayt ɛla kulli ḥal meqqer. Je préfère ad teslem, yeɛni, i leqdic yexdem, la vidéo-ines, elle est disponible ɛla kulli ḥal deg YouTube. Donc, ay aytma, ad nemlaqa dans une autre vidéo, ncallah, anda ma d-mmeslayeɣ ɣef lḥaḍara numidiya, u ad xedmeɣ daɣen yiwet la vidéo nniḍen, أخطاء الديانة المسيحية. Aṭas, yeɛni, n tuccḍiwin yellan, yeɛni, di ddiyana lmasiḥiya. U ad ken-d-xedmeɣ daɣen yiwet la vidéo daɣen, ncallah, ɣef iɣerman yellan di la Mauritanie, laṣel-nsen, yeɛni, d amaziɣ. Yeɛni, laṣel n wawal-nni usan-d, yeɛni, seg tmaziɣt, yeɛni, awalen d imaziɣen. Ad nehḍer, yeɛni, f la linguistique, l'étymologie, yeɛni, u ad nẓer, yeɛni, belli la Mauritanie deg-s imaziɣen, ncallah. Ad ken-ǧǧeɣ di leɛnaya n Rebbi subḥanu. Tanemmirt-nwen. Partagit, yeɛni, au maximum ma teɛǧeb-awen la vidéo. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ar tufat.